Hola, ¿qué tal a todos? Vamos a aprender el día de hoy cómo cambiarle este sonidito cuando tenemos un dispositivo USB nuevo en la computadora y de manera muy sencilla y muy rápida vamos a hacerlo. Lo primero es tener un archivo WAV, que es la extensión de sonido que admite Windows. Entonces lo único que tenemos que hacer, ya que tenemos el sonido que queremos para los dispositivos USB, escribimos aquí sonido en el panel. Nos vamos a cambiar sonidos del sistema y vamos a buscar este que dice desconexión de dispositivo, conexión y desconexión de dispositivo. Entonces damos clic aquí, después examinar. En este caso yo ya tengo descargadas algunas, eh, vamos a poner unas de Mario Bros, por ejemplo, algunos sonidos. Cuando yo ingrese el dispositivo, quiero que haga este sonido. Y cuando yo lo quiero desconectar, quiero que haga este sonido. Vamos a aplicar, aceptar. Ahora vamos a ver si es cierto que quedó así. Ahí está. Ahora vamos a insertarlo. Listo. Tan sencillo como eso. En la descripción del video les dejo los sonidos descargados del videojuego de Mario Bros, algunos de ellos, y si no ya saben, busquen el que sea, nada más que sea extensión WAP. Saludos, espero que les haya sido de utilidad.